Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫуркунне ҫӗр айӗнчен ӗҫ тухать. 11 муниципалитетра кӗрхи культурӑсене тата нумай ҫул ӳсекен курӑка им-ҫам сапаҫҫӗ. Ҫурхи призыв пуҫланнӑ. Кӑҫал хӗсмете ҫӗршывра 147 пин ҫамрӑка салтака илсе каяҫҫӗ. Культурӑсен диалогӗ, Руҫ ӑстисем, Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем, Урпанкасси. Республика кунне халалланӑ уяв лапамӗсем Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта пулӗҫ. Ҫӗр айӗнчен ӗҫ тухать. Кӑҫал Чӑваш Ене ҫуркунне ытти чухнехинчен маларах ҫитрӗ. Юр хӑвӑрт кайса пӗтни, ҫанталӑк ӑшӑтни аграрисене ҫурхи ака-суха ӗҫӗсене кӗске вӑхӑтра туса пӗтерме хистет. Кун ҫинчен Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пулнӑ май палӑртрӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫак тӗллеве пурнӑҫлама вӑй ҫитерееҫҫӗ-и? Ҫакна пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Ҫурхи кун кӗтмест. Ҫакна ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем те аван ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпах вӗсем пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнченех тар тӑкса ӗҫлеме тытӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра 11 муниципалитетра кӗрхи культурӑсене тата нумай ҫул ӳсекен курӑксене им-ҫам сапас енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсенче те техника сасси кӗр-кӗрлет. «Авангард» пӗрлешӗвӗн Ҫӗрпӳ беконӗ филиалӗнче ака тумалли лаптӑк 6 пин гектарпа танлашать. Вӗсенчен 3 пин ытла гектар ҫӗре ҫурхи культурӑсем йышӑнӗҫ. Эпир им-ҫамлассине ӗнтӗ кашни ҫулах ирттеретпӗр. Вот паянхи куна вӑл 200 гектара яхӑн тунӑ. Пӗтӗмпе 900 гектар тумалла. Им-ҫамлани вӑл протравлен тетпӗр ӗнтӗ. Вӑл урожайность ӳстерет, тухӑҫлӑхне ӳстерет, шутне ӳстерет. Вӑл чирсене пӗтерет. Ҫӗр типиччен ҫурхи ӗҫсене пурнӑҫласа пӗтермеллине кашни хуҫалӑхрах ӑнланаҫҫӗ. Ку енӗпе тӗллевлӗн ӗҫлеме ВДС пӗрлешӗве ҫӗнӗ техника та пулӑшать. Пӗрлешӗвӗн Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче 10 пин гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑксем 300 гектар пока. Халӗ ҫӗнӗ ферма тунӑ, ҫӗнӗ ферма кӑҫал пысӑклататпӑр те площадь. Площадьсем пысӑклататпӑр кӑҫал. Вӑрлӑхсем илнӗ ӗнтӗ, вӑрлӑхсем пысӑклататпӑр, акатпӑр татах. Техника ҫителӗклӗ, техникӑран Туртакан техникӑсенчен эпир вӑйланса ҫитнӗ пирӗн тракторсемпе. Ултӑ Джон Дир пирӗн. Кӑҫал кӗрхи культурӑсен 98 проценчӗ лайӑх хӗл каҫнӑ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ака-суха ирттермелли техникӑн пахалӑхне вӑл руль умне ларсах тӗрӗслерӗ. Аграрисем усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес енӗпе те тимлеҫҫӗ. Ҫурхи ӗҫсене Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче еплерех ирттернипе Раҫҫей Федерацийӗн сенаторӗ Николай Владимиров та паллашрӗ. Ҫакнашкал тӗл пулусем хыҫҫӑн эпир федераци шайӗнче хушма тӗрев мелӗсене йӗркелеме палӑртӑпӑр, терӗ вӑл. 550 пин гектар ҫинче пирӗн культурӑсем пулаҫ. Вӗсенчен 55 процентӗ вӑл тӗш-тырӑ йышши культурӑсем, пӑрҫа йышши культурӑсем. Ытти ӗнтӗ вӑл выльӑх апачӗ, нумай ҫул ӳсекен курӑксем, ҫу туса илмелли технический культурӑсем те пӗр тата ыттисем те. Ҫурхи ӗҫсем 240 250 пин гектар ҫинче туса ирттермелле. Ҫурхи ака-суха ӗҫӗсене кӗске вӑхӑтра туса ирттерме республикӑри хуҫалӑхсен пӗтӗм май пур. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кабель продукцийӗпе ҫыхӑннӑ йӗркесӗрлӗхсене татса парас тӗллевпе Раҫҫей Федерацийӗн Правительствине тухма хатӗрри ҫинчен пӗлтерчӗ. Кӗтмен ҫӗртен сиксе тухакан чӑрмавсем тӗп юсав ӗҫӗсемпе ҫыхӑннӑ наци проектне туллин пурнӑҫлама ура хураҫҫӗ. Ҫак ыйтусене промышленноҫ продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешес тӗллевпе пуҫарнӑ комиссире пӑхса тухрӗҫ. Строительство материалӗсене туса кӑларакан наци пӗрлешӗвӗ пӗлтернӗ тӑрӑх кашни тӑваттӑмӗш пушар сӑлтавӗ электропралук юсавсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Унпа тӗрӗс мар усӑ курнипе, электрохатӗр пахалӑхӗ япӑх шайра пулнипе хӗрлӗ автан час-часах алхасать. Регионсенче ку енӗпе фальсификат кӑтартӑвӗ 81 процента ҫитнӗ тӗслӗхсем те шута илнӗ. Кабель хатӗрлекенсем час-часах ток яракан шӑнӑрӑн диаметрне пӗчӗклетсе кӑтартаҫҫӗ. Кабель тулашӗн хулӑнӑшне пӗчӗклетсе кӑларни, йӳн материалсемпе усӑ курни тавар пахалӑхне самай чакарать. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама республикӑри электротехника пӗрлешӗвӗсен пулӑшӑвӗпе усӑ курма сӗнчӗҫ. Саккуна пӑсса табак продукцийӗ сутнӑ тӗслӗхсем пирки те калаҫрӗҫ канашлура. Маркировка витӗр тухман продукцие уйрӑмшар сутаҫҫӗ. Ҫул ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ кафе тата ытти кану вырӑнӗсенче ирттернӗ рейдсен вӑхӑтӗнче 19 пин ытла контрафакт продукцие шыраса илнӗ. Ҫитес вӑхӑтра федераци шайӗнче ку енӗпе саккун йышӑнмалла. Ун чухне тин лару-тӑру лайӑхланӗ. Ака уйӑхӗнче ҫурхи призыв кампанийӗ пуҫланнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал хӗсмете каякансен шучӗ 23% ытларах пулӗ. 2022-мӗш ҫулта 120 пин каччӑ салтак атти тӑхӑннӑ пулсан, кӑҫал вӗсен йышӗ 147 пин ҫынран кая мар пулмалла. Призыв утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Салтака 18-27 ҫул тултарнӑ ҫамрӑксене илсе каяҫҫӗ. Йӑнӑшмалла мар, ҫак малти вырӑнта тӑрать. Паян мина хӑрушлӑхӗн ыйтӑвӗсемпе паллаштармалли кун. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сирпӗнекен хатӗрсемпе ӗҫлекенсемпе тӗл пулса ку ыйтӑва каллех мала кӑларчӗҫ. Йӗркелӗх хуралҫисем асӑрхануллӑ пулни нумай пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма пултарать. Рикса – Бельги овчарки. Йытӑ ҫурине 2018-мӗш ҫулта Сарӑ Туран кӳрсе килнӗ. Тюменьре сирпӗнекен хатӗрсене тупма вӗреннӗ хыҫҫӑн унӑн служби Чӑваш Енре пуҫланать. Хӗҫ-пӑшал, снарядсем, патронсем, сирпӗнекен хатӗрсем. Вӗсене тупса палӑртассипе тимлет те тӑват ураллӑ тус. Рикса шанчӑка яланах тӳрре кӑларать. Вӑл пӗрре те йӑнӑшни пулман тет ун пирки хуҫи. Службӑра тӑракан йытӑсенчен нумайӑшӗ ӗҫ тунӑ хыҫҫӑн тутлӑ ҫимӗҫ ыйтаҫҫӗ пулсан, Риксӑна вара теттепе хавхалантараҫҫӗ. Акӑ, машинӑна сирпӗтсе яма 200 грамм тротил хунӑ. Тупаять ӑна Бельги овчарки. Нумай та вӑхӑт иртмерӗ, йытӑ хӳрипе вылянтарма пуҫларӗ. Хӑйӗн ӗҫне вӗҫленине палӑртрӗ. Тухӑҫлӑ ӗҫшӗн хуҫаран кӗтнӗ тетте те лекет. Ҫурӑлакан япала курсан йӗрке хуралҫисем ҫакна пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Ҫывӑха пымалла мар, аяккалла чупмалла. Ятарлӑ служба ӗҫченӗсене чӗнмелле. Сирпӗнекен хатӗрсемпе вара ОМОН сотрудникӗсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Кӑҫал 18 хутчен ҫула тухнӑ. Хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан хатӗрсене тишкернӗ. Планпа килӗшӳллӗн территорие тӗрӗслеҫҫӗ. Телефонпа мина хунӑ тесе пӗлтерсен васкаҫҫӗ тата ытти те. Иртнӗ ҫул 130 хутчен йӗрке хуралҫисем ҫула тухнӑ. Ҫавӑн пекех Сувар ОМОН инженерӗсем ятарлӑ ҫар операцинче те пулаҫҫӗ. Нумаях пулмасть ҫеҫ вӗсем 200 килограмм ҫурӑлакан тата 20 вӑрҫӑ хатӗрне тупса сирпӗтсе янӑ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Анна Цинтовская, Павел Иритков. Внимание! Взрыв! Федерацин хӑрушсӑрлӑх служби пӗлтернӗ тӑрӑх Чӑваш Енри экстремистла АУЕ ушкӑна тӗп тунӑ. Тӗрмере ларакан 38 ҫулти арҫын пӗрле кирпӗч шутласа ларакансемпе арестантсен уголовлӑ пӗрлӗхӗ общество юхӑмӗн уйрӑмне йӗркелесе янӑ пулнӑ. Раҫҫейре ку пӗрлӗх экстремистла шутланать, ҫавӑнпа унпа ҫыхланма юрамасть. Усал шухӑшлӑ арҫын хӑрушӑ ӗҫе ытти ҫынсене те явӑҫтарнӑ. Криминал йӑла-йӗркисене тытса пыма хистенӗ тата вӑрӑсен саккунне вӗрентнӗ. Ку хастар арҫын тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Тӗрӗслев халӗ те пырать. Экстремистла ӗҫе пурнӑҫлакансене 10 ҫултаран тӗрмене хупаҫҫӗ пулсан, ӗҫ вырӑнӗпе усӑ курса ҫак киревсӗр пулӑма аталантаракансене 12 ҫул таранччен йӗплӗ пралук леш енне яма пулать, терӗ Сергей Тасаков юриспруденци ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Цинтовская, Павел Иритков. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗччен вӑхӑт нумаях юлмарӗ. Чӑваш Республикин кунне кӑҫал питӗ анлӑ уявлама тӗллев лартнӑ. Тӗп мероприятисем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче иртӗҫ. Ҫавӑн пекех муниципалитетсем те ҫак куна тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Мӗнпур вӑрттӑнлӑхсене йӗркелӳ комитетӗнче сӳтсе яврӗҫ. Куравсем, форумсем, фестивальсем республика кунне халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ шайри 55 мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Пӗлтерӗшлисенчен пӗри Раҫҫейри ҫамрӑксене хӑй ҫуначӗ айне пухакан культурӑсен диалогӗ лагерь. 150 ытла ҫамрӑк професси ӑсталӑхӗнче ӑмӑртӗ. Регионсен чикӗсӗр хутшӑнӑвӗ регионсен йышӗнчи курав, архитекторсемпе урбанистсен форумӗ, ҫамрӑксен хули, ал ӑстисен Руҫ ӑстисем конкурс, Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӑлӑхсене хваттер тума пуҫлаҫҫӗ, строительство капсулине хурса хӑвараҫҫӗ. Олимп резервӗн 3-мӗш спорт шкулӗ тӗп юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн уҫӑлмалла. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарта уйрӑм аталанакан экономикӑпа промышленноҫ зонипе паллаштарма палӑртнӑ. Рысак лашасен чупӑвӗнче ӑмӑртакансем Ҫӗнӗ Шупашкар кубокне илме пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех чӑваш паттӑрӗсем вӑй виҫӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут иртекен Ҫырла, чечек фестивалӗсем, иккӗмӗш хут иртекен Тӑвай районӗнчи агроволонтерсен слечӗ тата ытти уяв республика кунне илем кӳрӗҫ. Сыватмӑшра мӗншӗн черет? Ялта хӑҫан сиплев ҫурчӗ пулать? Сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва малашне тӳрремӗнех Чӑваш Ен Правительствин вице-премьерне пама пулать. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов ака уйӑхӗнче ҫӗнӗлле йӗркепе ыйтусем йышӑнать. Чӑваш Енре пурӑнакансемпе уҫӑ калаҫу пулмалла. Ҫакӑ ҫитменлӗхе вӑхӑтра асӑрхаса пӗтерме, пурнӑҫ шайне лайӑхлатма май парать. Ыйту памалли лапамсем нумайланаҫҫӗ. Ака уйӑхӗнче тепӗр меслетпе те ӗҫлеме, ятарлӑ форма урлӑ чӑрмавсем пирки пӗлтерме пулать. QR-код ҫине пуссан кирлӗ йӗркесене ҫырса тултармалла, йывӑрлӑх пирки тӗплӗн пӗлтермелле. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ хӑех хурав парать. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансемпе вӗсен ҫемйисене ытларах та тимлӗх уйӑрӗҫ. Ыйтусене ака уйӑхӗн 10-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Раҫҫейри педагог тата наставник Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ Пӗтӗм тӗнчери 57-мӗш ӑслӑлӑх конференцийӗ старт илчӗ. Кунта студентсем тата шкул ачисем хӑйсене тӗрлӗ ӑслӑлӑхра тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑслӑлӑх конференцийӗ 1967-мӗш ҫултанпа иртет. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ унта тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен хутшӑнаҫҫӗ. Раҫҫейри 5000 ытла студентсемпе шкулта вӗренекенсем. Ҫавӑн пекех ют ҫӗршывсенчен хутшӑнакан студентсем те йышлӑ. Ӑслӑлӑх тӗнчипе кӑсӑкланакансем Китай, Узбекистан, Донецк тӑрӑхӗнчен видеосаламсем ҫитерчӗҫ. Ман шутпа тата манӑн вӗрентекенсен шучӗпе наука хыҫӗнче малашлӑх. Ҫак конференцисем ачасене аталанма, тӗрӗс шухӑшлама пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ ҫак конференцире виҫҫӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Эпир докладсене хӳтӗленисӗр пуҫне уҫӑ уроксем ирттеретпӗр, выставкӑсем йӗркелетпӗр, олимпиадӑсем, конкурссем. Пӗтӗм ачасене, студентсене хутшӑнма чӗнетпӗр. Маншӑн та наука питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнса тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн наукӑпа ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн эпӗ хамӑн чӑн-чӑн вӗрентекенсене тупрӑм, хамӑн чӑн-чӑн юлташсене тупрӑм. Вӗсенчен вӗренмелли те, нумай илмелли те пур. Ӑслӑлӑх эрни ака уйӑхӗн 8-мӗшӗччен пулӗ. Кунсеренех ларусем, конкурссем, олимпиадӑсем, куравсем, семинарсем, мастер-классем пулаҫҫӗ. Факультетсенче ҫавра сӗтелсем иртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Алексей Апанаев. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫемйисем республикӑри культура учрежденийӗсене тӳлевсӗрех ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑйӗн хушӑвӗнче пӗлтернӗ. Хальлӗхе патшалӑх музейӗсене 46 ҫын тӳлевсӗр кӗрсе курнӑ. Вӗсен шутӗнче 36 ача. 1800 яхӑн ҫын культура учрежденийӗсем ирттерекен тӳлевлӗ мероприятисене кӗме ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑ. Шупашкарти Граждан урамӗпе Раща чарӑнӑвне ҫыхӑнтаракан Октябрь кӗперӗн пӗр пайне тӗплӗ юсава хупнӑ. Сылтӑм енӗпе автомобильпе ҫула тухакансене иртсе ҫӳреме чӑрмавлӑ пулать. Светофор патӗнчен энтузиастсен урамне сылтӑм енчен ҫаврӑнма май туса панӑ. Кӗпер пӗр енӗ юпа уйӑхӗччен хупӑ пулать, 2024 ҫулта вара тепӗр енне юсама палӑртнӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.